Helo Iddon. Hei Paul, Sut o ti? dwi'n iawn, diolch i da. Champion, diolch, dy tad. Wel, ti'n chwarae i Gaernarfon wan, sy'n hynny'n teimlo? Dim yn teimlo gret. O'r diwedd, sa lot yn dweud mae'n siŵr, ia. Dwi'n gwybod bod yr clwb oedd Iwan a Gert yn trio gael chdi. Dwi'n siŵr 3-4 blynedd ond da ni fod ar ôl chdi, dwi'n meddwl. O fra, mae'n siŵr. Be sydd wneud chdi ddod ato ni tro yma? Efo Iwan, dwi'n meddwl oedd port, gan i lot o ffrindiau, o'n i reid newydd yna, ac o'n i eisiau trio pwysio'r clwb lleol o gynnau yn ôl i fyny felly. Wedyn, pryd oedd oedd y partner yn disgwyl, ac o'n i'n methu rhoi 100% commitment iddiad i gyna, so o'n i'n meddwl sa well aros i ffwr. Yeah. Ac blwyddyn wedyn, o'n i ganol neud tŷ fyny, o'n yna lot o stress, so na wan dwi'n meddwl, bod dim di setlo, yr ogyn bach yn 2 oed mis nesa. So dwi'n meddwl wan di'r amser. Gret, gret. O, da ni falch iawn o gael chdi ys bob rhaid, da ni'n meddwl lle fydd Iddon dod draw a ti'n fawr fel wyt ti. Ydy'r ffaith bod chdi wedi gweld hwgia fel Cai a Brats a Griff John wedi wneud y step i fyny, di hynna di helpu chdi wneud y penderfyniad hefyd? Do, chydig bach, yndi. I jyst i gweld, maen nhw'n gallu wneud o. A i fi'n hun gweld, fedra i wneud os mae'r ogian chwarae mor dda na, de. Yeah. Do Griff, dwi wedi chwarae efo Griff yn aml yn cefn, a gyda ni record da yn defens o'n gilydd, so gobeithio rydych hynna gar ymlaen. Ac dwi'n dall na di ffindar, wyt ti fel arfer, di ffindar, ti wedi bod yn chwarae i Pods, ond fe ti wedi chwarae'n ganol Cai hefyd? Do, pryd oedd Fish efo Pennin o'n i chwarae ganol Cai. Do, am pach i gem, nes i chwarae fyny ffrynt iddo fo. Ie. So, fyny ffrynt? Do, nes i chwarae dipyn o gem si Pennin fyny ffrynt. O, mae bris di gadon i o'n so lle gyda chance yn eli. So ti'n nabod Fish, wyt ti'n nabod Hyw? Na, dwi'n mynd nabod Hyw. Dwi wedi chwarae'n erbyn o efo Port yn cefn drwyt o blaen. Ie. Ond hwnna di'r unig adag dwi wedi dod ar ei draws o rili. Ie. O, na fa. Dwi'n siŵr gyd i hwyl, mae'n brofedol o'n adwy ac wedi bod yn chwyddiannu, so da ni'n gyd yn excited. Beth yma ydy'ch yr ogia, a da ni'n sôn dyna Brats a Cai a Griff, fan ti'n nabod yn arall yn y clwb? Dwi'n nabod Nathan, dwi'n nabod Das, dwi'n nabod dipyn o'n nhw, de. Ie. O, na fa. A dyn byw ti'n meddwl fe ti ddod i'r clwb Iddon? Bach o speed yn cefn, lle mae Griff i weld i bach o slo. Dwi'n licio fi ddeud hynna, ddo. Dwi'n siŵr fydd wrth i fod gweld hwnna. Dwi'n gorau warchod am bach oed o blaen, so dwi'n byd newydd. A wedyn, beth ti'n disgwyl o'r Welsh Prem? Be dwi'n watcha? Dwi'n watcha lot o games. Ie. Mae'n weld dipyn gynt, gem dipyn ffastiach, so eich gymryd o dipyn i adjustio i'r speed o'r gem, eich. Ie. A mae'n weld lot mwy fast a taclus a eich dos am gymaint o le i gael error, ti'n ba? Ie, na chdi, ie. Dwi'n wedi get away efo rei pethau sy'ch chi'n gael yn y Leagues East, de. Be wyt ti'n gwybod o'r tîm yn Gaernarfon iddo? Mae'n lot o pes fyny ffrynt. Ys i ni chwarae'n erbyn o, bod ni'n gael yn dal allan efo pes. Ie. A efo'r tîm, mae'n ei weld bod pob efo togetherness da na. So mae pob eisiau yna mewn tîm, de. Ie. So mae'n gallu cario chdi drwy games weithiau ac a pretty struggle mae'r togetherness pob yn tynnu at ei gilydd. Yndi, mae'r hogian reit agos i gilydd, dwi'n meddwl. Yndi. Mae'n rhywbeth sydd wedi dod â ni trwy ambell i gem, dwi'n siŵr. A wedyn, yn ola, de, sgyn ti'n egas i roed i'r cofio am i? Gobeithio iddyn nhw tu ôl fi, a edrych roi daclo neu ddau da, drwy'n nhw godi o ffiseti. Da ni licio tackles yn yr ôl. Gret, a dwi'n meddwl bod ni gyd o'r clwb yn croesawu chdi i'r ofal. Edrych ymlaen i chdi yn y Chris Melyn. Da, fi'n afyd. Diolch i chdi. Diolch, Paul. Diolch.